Fo'i 2 aña pasá, minister presidente tabata aki den sala di parlamento, kaminda ku el a presentá un dokumento, bisando ku el a haña konseho di un tim multidisiplinario enkabesá pa DOW, kaminda ku nan lo a trese sugerensia pa loke ta reglamentashon riba parti di UTV i ATV, pa motibu di tantísimo aksidente ku tin riba kaminda públiko, pero tambe e daño ku ta wòrdu kometí na nos naturalesa i tambe hopi animalnan ku ta wòrdu trapá i matá. Riba e tópiko aki, mi a hasi pregunta den parlamento, minister presidente no a kontestá nan. Mientrastantu a pasa 2 aña i mi a disidí hasi pregunta na tres minister ku ta toka e tópiko aki. Pakiko? Pasobra nos sa ku despues di 2 aña, aunke ku gobièrnu a bisa ku lo bin ku moratorio, e lo bai regulá parti di import di vehíkulonan aki, ku esaki no por mas, di forma ku ta bayendo. El a menshoná tambe ku lo perkurá pa parti medio ambiente i naturalesa, ku ta asina importante pa nos pais, pa nos mes hendenan, pero tambe pa turismo. I ketu bai nos ta wak susesonan di aksidentenan práktikamente tur dia. Nos ta mira situashonnan di asta di vehíkulonan ku ta pega kandela, nos ta wak situashonnan di hendenan ku ta haña daño na kurpa, aksidentenan i asta kasonan mas grave den pasado ku mucha ku a yega pèrdè pia i kasi muri. I lo bo pensa ku den susesonan asina ku gobièrnu lo aktua. I nos a wak pasa 2 aña i m'a hasi un kantidat di pregunta, entre otro na minister Rocco Tjong. Rocco Tjong a risibí den kaso akinan komo minister di Hustisia un kantidat di pregunta fo'i mi ku ta puntr'é su opinion riba e parti di konsehonan ku a bin fo'i 2 aña pasá parlamento den un dokumento kaminda pa kita vehíkulonan aki fo'i kaminda públiko, kiko ta su opinion riba esaki, pasobra ta forma un peliger, no solamente pa forma ku nan ta kore, pero paso ta konosí i ta pone den rapport aki ku e vehíkulonan aki tin un manera ku ta konstruí, no ta pa kaminda públiko, ni kaminda asfaltá, pero pa mas den terenonan, por bisa mas den kaminda tin santu i otro tipo di tereno. I tambe kiko ta su opinion riba esaki i si te ainda nada no ta wòrdu ehekutá pa rutanan alternativo, manera ku a wòrdu bisá fo'i 2 aña pasá kaba. Tambe m'a manda un kantidat pregunta pa minister Ursell Arends, komo minister di Naturalesa i Medio Ambiente, kaminda ku mi ta puntr'é tambe si e vehíkulonan aki ta pasa dor di un keuring na DTI, kiko ta resultadonan pa ku esaki, e por duna nos un resultado di último 3 añanan, i tambe di kon no tin ningun desishon ku ta visibel pa loke ta e daño atrobe na naturalesa, ku ta wòrdu okashoná i tambe kantidat di aksidentenan ku tin, i tambe pa perkurá pa habitantenan den bario i famianan den zona residensial no tin molèster di e toursnan aki. Tambe m'a hasi pregunta si tin kualke kualifikashon, kualke regla pa loke ta guidesnan di e tournan aki, kiko ta e kualifikashonnan ku nan lo mester tin i si a perkurá pa esakinan pa upgrade esakinan. I tambe m'a puntra minister presidente, ku por sierto awe tambe ta den sala, 2 aña pasá el a trese e konsehonan aki, te ku awe nos no a mira nada pasa. I pakiko? Pasobra e efektonan ta visibel, kiko bo ta bai warda? Aksidente mas grandi? E ta hopi straño ku esaki ta wòrdu permití na un pais manera Aruba, pasobra ningun otro pais no ta permití esakinan riba nan kaminda públiko. I m'a hasi pregunta tambe riba e tópiko aki, pa e duna un bista ki akshon gobièrnu a tuma pa ku rutanan alternativo, manera ku el a primintí 2 aña pasá, pasobra te awe no tin nada. I tur esaki en bista di kehonan ku tin no solamente den bario di habitantenan, pero riba nos rutanan, kamindanan públiko, meimei di tráfiko, ku nos ta mira práktikamente tur dia aksidente i komo si fuera ta tapa wowo pa esakinan, pasobra ta tours pa turista. Mientras ku nos mester ta un pais tambe ku ta safe pa tur hende i tambe pa nos propio outomobilistanan.